onawe turahoya ugie mundu mwega Jehova rohe ui nduraga ndimuhoyaga mundu mwega ni akahe mundu mwega hapo hata niangusha hapo najua hata niangusha hata nani ndihoere timo baruya washa maho timo shama ho wakwa Maragoli Franka na muitaga Maragoli alikuwa anamjua Franka mwaje taka Maragoli usho wako anyway thank you Iyerere nande iyelelele nande kenanda nekehuyo iye githaiga high priest. Kuna mtu anaandika hapa kitu na inakuwa imemutiwa. Naomba uniobe msaidisi ya mtoto Usaidisi hiyo ndio sida, ndio maana inakuwa muted. Tuliandika hapa usaidisi nitumie nisaidie iko muted. Unakuja kule kwa inbox siku copy paste message hapa ati unakuja kutubra wewe 1000 unatuma inbox kule wande ka usaidisi dirona ni lako muted. Sawa umeniuka baby uko likiko Frankie umothe no wekerete baika ohora akukiondo giki we umefaa baika kama ya jana. Unajua jana ulikuwa na baika ikakupea nyota juice asubuhi. Umothe ulionayo we mothe ni mufuto asubuhi le ugira ndamenya niki nikabaika ko gotine gotigisha asubuhi ya niki umana nyota oguo Lega ati alwa kama joka ko ndu wa baika na kinake no kama ka ko ndu wa konyeda wajira nituna gwata ni njega gatakatika ni nao wati datia dati do wega wati do thayu no ke federa ya Kenya hau ugo nekira federa Kenya kana jikira watho mali ragari kuna ni beo ni ragari kuna ni biseo demo Kenya msaredo Mkenya muguruki hakika mimi Mkenya mwana hii lakini mulute aka kali kaka kiria aka dura na komanda mano twathie kwao gagakua kati hali aja hasifu daima mimi Mkenya wanaishi msaredo twambiriria boka tukwenda tuinage kiria national anthem Evata taru gukomete ri ati kwa mundo ri no me ko komete kinya Kenya magese tutu ya Kenya tukaina national anthem tukabia tugakorota kiria taru ya Kenya tatu lianizwo no njije wire ndo gushoka kuhoithia tukohaira tigeta hoera hana benta didra hoera boka ni mo hana benta tukohaira muthuri aya Bishara kionire gikuyu kia gataki kia Amerika kwaja kia kina bia kia kimundu kiho uzi le wa materure oroko hana ore takwatea hana roguo kina ici twahera hana take hana beta twakuma ngoma yothe ya guthirurukaga twaingata shaitani yothe ya gutumaga one ndurire akaga kuona gikuteithia ona ko tutiri deru ngai ono tuhubariri hana benta tuona akauga that is my man ngoma yothe shaka enyarire kaire dukauga itu kanyobe no itu nyumba itu tumekomithia nege kuru mwako nege kurugama na kitha muci wako twakahwera mundu mega amen na ndo ukiwa na ritwa ya Jesu nigetha mundu akiuga amen ili ritwa ya Jesu Kristo ni marikire we mwega wasara wako githaiga ndo kipaga time no githaiga ni ndo kana nciko komplain oro a time ila twarika njira yetu in the next 10 minutes tuingirire ni mukigo akwa wahota kunjira nyingire kana njage rimwe ukaniere waga wahurira rimwe one ndiroyo kamenyo cio ndurimuona ndui dina ma stress dina maundu maingi muno Franki we ukiria gikuthinagia no renti umuthi ni wacererwo tini ndacererwo
Twambie na ndagika 30 tiguo. Ndaigua ni unjui aikona rent ethinagia. Ndona ni unjui biu. No ka rent ya guthinagia we. Aikoro atinda toro ri. Tanga bana ri. Mwana wa gavana. Urokira the mwe. Na ukahoria thimu gikoma. Haya, twambie game. Ekitwere boka. Witoro. Ekitwere boka. Tutire twahera boka da. Twahota guthii uguo tuhuanie. Kana. Na uhinge maitho. Witware mbere ya Ngai winyihitie. Wira mwathani akuririkane tareke horia gaka nigetha. Haya, hinga maitho tuhoe. We, na inywe muhinge maitho aria wale manatap mafuge masho, tuko katika maombi. Maombi ya boka ya leo. Mwathani thini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwoka mbere yaku ringi. Twinyite Mwathani tukite baba ta ehia. Nitwoka Jehova tukiuga baba turi ehia. Tunaomba masamaha kwa sababu sisi ni binadamu na kuna yale ambayo tunatenda kwa kujua na bila kujua kwa binadamu wenzetu na kwako Mungu Baba. Mungu Baba, tunaomba Jehova uturehemu. Tunaomba utusamehe maana sisi ni wapungufu. Jehova, ndakuthaitha ndakuhoya. Utukuo muthi, may you lead us in your direction Jehova. May you become the leading factor turokurumirira Jehova. Urotuonia njira yo thingu Jehova, urokoro kiambiriria gitu Jehova. Jehova ntoka mbere yaku Jehova, tugipresent game ino ria twinayo Jehova. Jehova muthi ni muthenya ungi wa gwetha utoco Jehova, na niwe baba hane ho turutaga mutu hane ho turutaga mugate. Jehova ntoka mbere yaku twinyihite tugikuria Jehova, o to ria Ngai ukoragwo na ithui hingo iria ingi ciothe Jehova ntwagukaribisha umuthi. Urokoro na ithui urotu protect Jehova, uro protect life ici na irokoro cia umithio. Ado baba turumaha baba tukiwa Jehova we are Alpha and Omega. Jehova tuko muthi ndahoya baba uririkane mundu wothe uria wi haha. Baba uromuiguira tha, uroigua mahoya make baba na matanya make ma ngoro-ini. Jehova o wothe mundu wina witikio na mundu roga Jehova urohingia Jehova. Na mundu wina ihoya ngoro-ini riake Jehova ui ngoro citu ithuothe. Jehova ndahota gukorwo ndiri muthingu wega muno wa kuhoera o mundu, no ndahoya Jehova ukrio na ngoro yo ya kuiguanira tha Jehova, o to ria wanaiguira ati ndathambia ria ngitha na ukamaririkana. Jehova ndakuhoya Jehova twinyihitie Jehova, may you forgive us and may you remember us Jehova. Urohingia ihoya oria o mundu uria kuhuthira mbeca ciake Jehova uturathima Jehova. Ndahoera mihuko yao Jehova, uromiongerera uromi dabu na midabu nigetha Jehova ndagatuike kirathimo kuri ni Jehova kana ithuwe wika Jehova, no aro extend kirathimo kiu kuri aria angi aria matari no aria maratu support na ngoro na mahoya na tap Jehova uromaririkana uromarathima ni wega ucio mareka nyamu Jehova ti andu othe mangikara ha matu support ti wega uria twikite tutiri athingu tutiri atheru turi andu uguo mafuguya, no Jehova no amarehe haha andu angi agima mena wira mena maundu mena indo mena migunda minene mena maundu ona tutangihota gwitutariria Jehova no amarehe wanyihia ngoro ciao kuri andu eri umwe wina nderu umwe tari andu matari fata Jehova marehe na manyihia na moka haha baba urokoro akumarathima urokoro akumaririkana o mundu kifiake thini wa ritwa ria Jesu. Jehova ntwahoya overall favor kuri live ino, your presence is welcome uronekana thini wa mioyo itu thini wa live ino thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amina amen. Najigwa dikora tuke githomo na thutha wa mahoya na wage gifugoya na mundu ndari nderu ndakurekerera thamaki ucio waku nikunjira uguo macio ni makinyo igoro macio matirio hinga utakiri nderu Franki
Wakare mambo. Haya, nitwarikia ladies and gentlemen. Tumeanza imeshapita na 30. Haya, wafu. Goda kwa matomoko. Ndio matomoko. Matomoko no matumia ndu matheke na twi mahoya-ini.